Malɛ, malɛ, malɛ. Ram mi thil di̱i̱t nɛ mɛ. Welcome to Green Talk Live Show. Ta̱a̱ kɛ news ti tɔt ti gör bä report kɛ gua̱a̱th tɔt. Nɛ kɛn diet la lar ciɛ mari ɛn ɛn ciɛ ŋuari duŋ muɔc kɛn kɔn pursa guam ciɛ kam kiɛɛr kɛ lɔw. Di giɛn däŋ ŋuan kɛ rɔ dee lɔcdun tɛŋ kɛ jɛ cia dee nyɔk kɛ rɔ ŋa̱ŋ bia ma ley lar. La dɛpɛ ni na kä cia ko̱ luäŋ. Bi yɛn dhɔɔl bia lar, bi yɛn män bia lar, bi yɛn män kɔ bia lar. Okay. Tɛ welcome Green Talk Live Show kuec guar. Bor Shar, Lɔw Nuɔr, Lɔw Nuɔr, Bor Shar. Cɛ nɛr kɛ mal. No more you guys. Ciɛ kɛ ma ŋa̱c kɔnɛ kɛ ŋa̱c kɔnɛ ɣöö riec a bok. But mɛn dɔ̱ŋ di lar. Dee wee Bor Shar biba. Lɔw Nuɔr biba. Wiakɛ wä nhiam. Wiakɛ wä nhiam gaa lɔkä. Kuoth malä ja gui̱dun. Kä Kuoth lɔkä. Kuoth ɛ cuŋ Dɛŋ Boŋ cuɛ biɛ cuɛ ben dɔm ni rɛy lɔkä. Ja gui̱dun. Min bä la̱r yɛ yɛn bi̱i̱w diaal kä bä yɛ jiö no more you are now. In te kɔn ruac in däŋ. Min dee yɛ jiök kɛ jɛ ɣöö wut jäŋ ɛmɛ ruac cäŋ i̱ cärɛ mi wec lɔkä tëëk mi ŋäc ɛ thi̱n. Na bɛ wee sorry. Mi tëë tëëk ɛn tämɛ bɛ na jiök sorry. Bɛ lɔw bɛ ki jiök sorry. Lar a lɔw wä bi ja̱ŋ bikɛ te rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔkä. Ja bok a ri̱i̱n nhial, but who cares? Nobody care. Kɛ ko̱r a ko̱r. Bɛ bok a ri̱i̱n kä bi kä ba kɛ jek a piny. Okay? Tämɛ ja̱ŋ buɔɔr ka lathni. Ka yɔkni. Ka yɔkni. Ka noomni. Ayuɔy riet ɛ ca lat ɛ wut ja̱ŋ mi ci ruac pan. Cɛ wee yɛn, cɛ wee rep Uganda ni kä Salva Kiir i̱ cualɛ jɛ ina rep kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ ko i̱ nɛy tin kɔn ja ku pay ŋuɛt ikɛ terrible Nuɔr. Terrible Nuɔr bɛ nyuɔth yɛ gɔaa mi ciɛ nyär puɔ̱n ma kui̱. Bɛ nyuɔth yɛ ni gɔaa mi lual mi cɛ rin kɛ patan. Ɛn puɔ̱ny nɛn terrible Nuɔr. Nuɔri ti ri lar kɛn ɣöö South Sudan mɔ bi na nyuthin. Mi la län ɛ yɛ cie muɔ̱ŋ ni nɛ ikɔn gaat in kɔn in dɔ̱ŋ ŋäcnɛ cie ma̱a̱ri kɔ gɔaa. Bi nɛ yɛ lar yɛ cie muɔ̱ŋ ni nɛ bia nɛ guiy la wä muɔ̱ŋ ni nɛ lar kɛn Nuɔri tɔ̱rɔ̱ wä South Sudan. I̱ bɛ la wei. Kä lar kɛn wä South Sudan i̱ bia nyuthin. No matter what. La ka̱c kɛ ka̱c ni ti ɣɔw kɛ run ti ci duɔth jɔw ti bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ruɔ̱n walɛ mɛ mi wee pɛrɛ lɔc Nuɔrä. Ɛn ɣöö yak cɛ la ina mi jäl na dɔɔr bi na ja̱l dɔɔr. Mi jäl kɔn dɔɔr banɛ ja̱l dɔɔr ji̱ South Sudan. Nuɔrä puɔ̱nykiɛn bɛy. Ci puɔ̱nykiɛn bɛy to the maximum. Ni wä lar kɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn nyuɔn. Ɛn tämɛ yaku ŋa̱c ɣöö kɛn ca ɣɔn. Ɛn ɣöö dee na cäŋ kä Junub ciɛ lo̱. Nuɔr mi cɛ kac lɔrä mi cɛ larɛ cɛ wee dundun cɛ kuak kac lɔrä. Kɛ ca ɛ ɣɔn kɛ dup diaal cia nyan. Ɛ meni Nuɔr mi a kui̱dun bɛ loc Nuɔr. Ɛ bia liŋ. Nuɔr mi te kui̱dun i̱ wän mi la wee nɛnɛ. Ɛ mi wa kɔm dee wä päl i̱ bä thiec yio̱w. Bɛ yio̱w kuɔn ni do̱r. Ɛ nɛy lät yɛ cie muɔ̱ŋ ni nɛy kɔn nɛy la bä bɛ ruac kɛ ciöwni ti la ŋäc yɛn ɣöö ti ri la la nɛy kɛ ti kɛ muaŋni. Thilɛ muaŋni ti rɛydiɛn wec gua̱a̱r. Thilɛ muaŋni ti rɛydiɛn yawdun ci di̱t. Ja̱ŋ ci yawdun di̱t. South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal wec gua̱a̱r. Thilɛ tuay mi dee lar ɣöö nɛnɛ derɛ wec mi ka̱m kɛ raar. Kɛ riɛm gaan Junub diaal. I̱ derɛ la te rɛdɛ kärɔadɛ. Bia nɛy nɛ ciek mi näk nɛy yɛ nɛy kä bi nɛy kui̱dɛ lat. Bi nɛy kui̱dɛ lat. Min ci nɛy bi luäŋ kɛ ɣöö bi nɛy jiö bi nɛy lät kä yɛ. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ mey ti bi nɛy kɛ luäŋ kɛ ren. Thilɛ buɔmni ti bi nɛy kɛ wä rɛn. Thilɛ helicopter ti bi nɛy kɛ wä rɛn yɛ. Ci nɛy bi lat nɔmɔ. Lakin bia nɛn kɛ däär waŋdun kɛ piny. Bia nɛn kɛ däär waŋdun kɛ piny. Bia kɛ la bo̱o̱k kɛ kɛn kɛm kɔlun dan bia kɛ bo̱o̱k kɛ mi wä dee kun thop bia loc kä Juba wä yɛn dee ti kɔ̱kiɛn pi. Bi Nuɔr wee nyan ni thaarun. Bɛ dɔp kɛ dɔp ɛn. Thilɛ muɔr yuay nɛw. Ci nɛy la̱r yɛ kɛn terrible Nuɔr tɔ cia tuay tɔ. Ba nyuɔth yɛ gɔaa ɣöö ɛn tɛɛr wee di. Puɔ̱ny nɛn tɛɛr ciɛɛrä kɛ kɛ rɛw. Bia nɛn kɛ däär waŋdun. Lɔw la lo̱k ni ɣöö ba na dɛpɛ kɛ. Mi cia kɛ dɛpɛ, cia kɛ dɛpɛ, cɛ pɛl lɔcdiɛn ɣöö dɛpɛ mɔ ba yak i̱ ba wee no, i̱ ci nɛy go̱o̱r kɛ yak. Cikɛ lɛl a dual kɛ ɣöö mi cia kä kun a cia yar. La yuɛ wath kɛn i̱ wath i̱ di̱i̱t. Ɛn tämɛ yɛn i̱ dɔ̱ŋ bikɛ dual kɛ mac nhial. Thilɛ mac nhial mi dual kɛ kɛ. Bia la dua̱cɛ mac bɛ nɛy ti naŋ anaŋ bi nɛy tëk bikɛ loc thi̱n. Junubdun cɛ rɔɔdɛ bi pal piny a lɛs cɛ la ri sorry. Nyin kun la kui̱ yɛ lia̱a̱ deny. Jiɔk yɛ nuɔri ya kɛ thul a bä bɛ ruac yɛn a thap thap ŋän la tɛ nɛy ti nɛɛn a no̱o̱ŋ i̱ ja̱ŋ kä ciöknikiɛn. Bäkɛ bä ruac thap thap ni ca raan bɛ thiec ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋäc jɛ ɣöö nuɔri i̱ ca kɛ nä. Bi biɛn i̱ yɛn cärɛ mulieth kä tɛk kä hotel. Hotel i̱ tɔ̱rɔ ba kɛ campaign ni kɛ ki lɛny ni ko̱ri ti kɔn. Kä bi nɛ rɔ la ɣär kä bo̱r cia lɔw nuɔr mɛy kun kɔn cia ɣar. Cuarɛ kɛ thop kɛ luɔr. Cuarɛ kɛ thop. Muɔc jɛ gari ti del del gɔw ti la niɛri ni puɔ̱nynɛ. Riey nhial mi wä yɛ riam nhial i̱ cuɔp kɛ diɔ̱k rɛw mɛ käm guut dɔɔndu riey nhial piny kɛ with jiath. Dee wa wee yɛ te dee meyni. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ni kɛ ɣöö mey in tɔ̱ cikɛ pɛn tetdädun kɛ ɣöö gua̱a̱ ba kɛ naŋ thi̱n ɔ. Ba lar ɛ kɛn mi wä jiɛn duun meyni banɛ jɛ ɣɔn ciakɛ bi nɛn mey ti kɔn. Mi ca ɛ jiɛn lɔw ɛnan cia bi thok kɛ cuɔth. Ŋäc yɛn ko̱l ɔ kä ɣöö ci kɛ. Ŋäc yɛn kɛn i̱ gɔaa bo̱r cäärɛ ɣöö la nyuurkɛ. Ba wɛy a ɣɔt ba go̱r. Mëë ya la̱r yɛ cäŋɛ ci muɔ̱ɔ̱ŋ ni ŋa̱n. Cia gaatkiɛn waŋ cäŋɛ yɛn tɛth lɔcdiɛn. Ci lɔcdiɛn tɛth. Ɣän yɛn ruac yɛn lɛk lɛk cäŋɛ ruac lɔkä wakɛ mi lat kɛ lɛk lɛk thi̱n wäkɛ mi lat kɛ duuniɛn ya jiɛp a lat. Banɛ jɛ ɣɔn. Thilɛ nɛy ti cɔɔl nɛy kɛ thilɛ luɔ̱k mi cɔal i̱ ɣöö biakɛ i̱ yɛn ŋuɛ̈ni nööŋ tuɔ̱ŋ i̱ ti nɛmɛ nɛnɛ. Forget about it. Thilɛ tuɔ̱ŋ ti go̱n nɛy kɛ. Thilɛ tuɔ̱ŋ ti cɔɔl nɛy kɛ ram mi luɔ̱k bi luɔ̱k ala jɛn kɛ mi cɛ ŋɔ̱ŋ mi ci ŋɔ̱ŋ ala jɛn. As gan wara. Ci nɛy yɛ bi läŋ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn i̱ biakɛ. No. Wecdan mi a ko̱r ŋo̱o̱ thi̱n a ko̱r ŋo̱o̱ thi̱n thil ram mi cɔal kɛ. Kä bi na lɛ cɔl ni kɛ kä kɔn canɛ yɔ̱ŋ. Kɔn ci kɔ luäŋ ni ko̱lɛp. Ni mi nyän kɛ ɣöö ba bär nyin tiit ti te kä Gambɛl yɛ juɔc ni kɛ yiër kulu. Dee kɛ jiö thilɛ mi yɔal i̱ Gambɛl ɛ ni mo̱o̱. Mi nyän kɛ kɛ ciɛ jɛ lɛp kɛ mi canɛ jɛ wä kɔn yɔp ɛ wä luny kam ni kɔn la wä kɔn mi lät kɔn wä kɔn kui̱ ci nɛy na bi cɔl. Ba lat ɛ kɛn gal lɔkä bɛ te kui̱ in thiay kɛ kui̱ in lät jɛ. It's okay. Kɛ lɔw di̱t ɛ. Thilɛ nɛy ti ba cɔl. Ɛ kɛn thɛk cɔn ɛ kiɛ na̱a̱n diɔ̱k. Jɛn nyɛ biɛl di nääc kɛ da̱k yieen di nääc kɛ bal di nääc. That's it. Ɛ kɛn gat di nääc cɛk. Ba ɣɔn. Ba ɣɔn ɛ kɛn. Mi bikɛ nyan ɛ nɛy ti kɔn bi luɔt dämandiɛn buɔl ja̱a̱th. Buɔl gɛɛkä. Kɛ di nääc gɛɛkä. Raan kɛn gurɛ. Ɛ raan kɛnɛ gurɛ. Mi wä buɔl ɛ guiy ɛ ɣöö tëëkɛ mi däk dämani di nääc. Ɛn puɔ̱nydɛ wara bɛ jiäk ɛ yɛ. Seriously. Ŋäc yɛn bul cärkɛ lɔw. Unity diɛn ca yɛ nöŋ lɛk lɛk ruaacni. Forget about it. Cärɛ unity lɔkä. Kɛ lɔw ci di̱n wä bi ruaacni kɛn. Di̱n wä ba duɔl lat, ba duɔl bɛ lat ɛ ya nɛn. Ɣän i̱ yɛ nɛn i̱ yuay. Mëë kɛn i̱ tɛ ciɛ mac kiɛɛr i̱ kɛn i̱ tɛ mi dee ŋa̱c kɛ. Mi dee ŋa̱c kɛ ciɛ mac kiɛɛr i̱ lo̱ŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ ŋot cupɛ. Yɛn bi wä niɛw rɔ. Muɔ yɛn i̱ cia ti thi̱n gua̱a̱c in duɔ̱ɔ̱p. Kä mi te yɛn thi̱n lar rɔ. Kä mi tɛɛkɛ lɔa mi mat kɛ, mi tɛɛkɛ lɔa mi mat kɛ ni yɛ muɔ̱t ni yɛ ji̱n ja̱ŋ duɔ̱ɔ̱k yɛ ji̱n ja̱ŋ cuɔɔr pɛn rɔɔdu kɛ clear bi wä dhɔru. Cɛ ta̱ŋ ka̱ ɛn tem. Cɛ ta̱ŋ ka̱. Ca inɔŋ yɔ̱ŋ Facebook wä ram a ruac. Gɔaa ni ɣöö ca lɔw na. Gɔaa ni ɣöö ca la tuɔɔk kä kɛ lɔw. Lɔw wä cäŋ cɛ tuɔɔk kä kɛ. Ŋot ɛ ba lat. 100% ba lat. Ram mi a dol to̱ŋni. One day bɛ celebration bɛ dɔny. Ɛ ɣöö bo̱r cä lɔw nuäär. Mi la liŋ yɛn ɛ mɛ a yɔt ɛ bo̱r cä rɛy buɔɔr cu mac di luyu mɛn kun ma pur. Tëëdi ɛn a yuk cop kä kun ma pur mɛ ran. Ŋut ɛn kun ma pur ba bäl cup kɛ kä jɛn Jubɛ. Mi la län ɛ yɛ ɣöö lɔw ram ɛ nyieenhi puɔ̱nydɛ mi no̱o̱ŋ riɛ wi̱i̱ jɛ la kɔn bak ni dɔ̱kdɛ. Kɛn politician ni kiɛn ciɛ kɛn nɛ kiɛn ɛ kɔn ba rim gaat nuäärä bɛ lot. Banɛ thut i̱ go̱o̱liŋ. 100%. Mi ci rɔɔdu wä ga̱a̱k kä mi la cɔal i̱ yuay ciɛ dɔ̱ŋ i̱ ji̱n ti kä wa̱a̱n mëëdan. Kä ni com ni report. Report mi wee wä ben banɛ cieŋ kɛ group. Banɛ cieŋ kɛ lany. Bikɛ cieŋ kɛn man i̱ ganɛ kɔn nak kɛ gaatkiɛn. Kä bikɛ cieŋ kɛn man kua̱r itu. Kɛ ɣöö bo̱r cär cɛ kɛɛr. Mi la liŋ yɛn ɛ mi tɛɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl kä jiɛ gär gär cuɛ käm piny ɛn bo̱r cär ya kɛɛr ɛ ɣöö näk ran ci mi di̱i̱t kä nɛy. Ram mi ci nyieth la̱t ɛ ɣöö bi ɛ pɛth thilɛ one, two, three ɛ ɣöö ba ilɛ jiɔ ma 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 mɔ ci ɛ pɛth ni wän thilɛ mi kuɛn kɛ ba ma ma ni kiɛ lɔ la̱t kɛn ɛ luek ɛ ji̱. Clear. Ci na ŋa̱r ci gaatkiɛn dee nin peny kä ro̱o̱diɛn kä ŋun a ti na dɛk dɛk kä yuay. I̱ ŋun a lath ɛna ni wä thilɛ mi lath mi ca jiɛl a ko̱ thilɛ mi lɛl a la puɔt kɛ ni yɛ thi̱n. Thilɛ mäni gaakɛ na kä thilɛ nɛy ti wä kiöt kɛ wi̱i̱ wi̱i̱ la̱t kɛ ni jɛ la la̱t. That is our life. Seriously. Kɛn gaat tëë ya kuny cäŋ ɛ kɛ dɔ̱ma̱a̱. Cikɛ dee te piny kärɔɔdiɛn bɛ tekɛ general ti ba kuny kɛ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö run mi ca wee ba inaŋ lɔ bi wee ɣɛɛ cä bo lɔ. Ala i̱ ba rɛp kɛ gee. Niɛn general tëë kɔn dee anaŋ wala i̱ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn wä luny jɔw bɛ ilath. Jɛ la go̱r bo̱r cär bɛ luny jɔw jɛ mɛn guiyɛ cɛ lat. Tämɛ ca pɛth ni wä run ɛ yuay tämɛ jakä ni ɛ kä wä macdɛ a duey gua̱a̱th na dɔ̱ŋ bɛ. Bɛ tekɛ solution i̱ yɔ ba nyɔ ti̱i̱ rɛy. I̱ muɔlä. Inɛ ba nöö. Ɛn mi la cɔal i̱ gat diaŋ i̱ gɛn mi la cɔal i̱ borɔ. Guɛy yɛ ciɛ ma dɔn i̱ ku thuŋ yɔ̱ɔ̱n tämɛ. Tämɛ a nöö ku thuŋ nöö miandɛ ŋɛn ɛ thälpä. Ɛn tämɛ kɛn ji̱ Bar Gɛdhɛl ka yɔw ni ciek mi cikɛ gak kärɔ̱ kɛ wä däk bä kärɔ̱diɛn. Ayuay. Alan mi di̱i̱t ba tuun yɛn kɛn kärɔ̱ kɛn la kuɔth kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ni wän. Ci tuay ɛn terrible tuay ku pay ben bɛ yɛ kuɔth. Kɛ ɣöö ciɛ mari bo̱r cä la kɔn kuɔth ni puɔ̱nykun. Yiëë kɛ ɣöö ɛn tämɛ bɛ nɛy ti cɔal i̱ bo̱r bɛ kɛ len ɣöö bɛ kɛ jiök bo̱r yan a thia̱k. Please ruacɛ kɛ nɛɛkun. Mi mat yɛn rɔɔdun kä kɛ kä mat rɔ̱kɛ kä ma mat yɛn rɔɔdun nɛy ɛ a ben red bɛl rɔɔdɛ kuɛ in buɔl. Banɛ cop kä Jubɛ. Mi wee wa diel mi ba thany kɛ bo̱r ɣɔn ci bo̱r yikɛ kään thil mi ba guer. Okay, bi red bɛl rɔɔdɛ mat rɛy bi na ba guer ni ni ɛn puɔ̱ny Jubɛ. Ai, ciɛ lat itɔt. Te cieŋ mi cɔal inyɛ pɛt tut. Mi la wi̱i̱ mi cam wi̱i̱ lɛɛr inyɛ pɛt tut mi cä wee i̱ car yɛ la cap i̱ car ni duɔth. Mi nyieth kɛ na kä South Sudan mi ka̱m kɛ raar kɛ rim nɛɛni diaal i̱ dee bi go̱r ɣöö ba gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ la waŋ kɛ 24/7. Mi ci man i̱ dap bä wee car kɛnɛ la cap kɛ car ni duɔth. Kɔn South Sudan mëë ran ka̱m kɛ jɛ raar. Ka gaat. Tämɛ yɛ kɔn yɛ moc kɛ confusion ba na ben confuse boy. Boy ti nhɔakɛ ni ɣöö i̱ gaat manikiɛ nakɛ. Ɛ ku tëë mi tëëdi. Jiökɛ na ɣöö nɛnɛ kɔn a lanɛ maar ɛ gɔaa ca yɛ nhɔk. Ŋotdɛ ɛ ji̱n ti kui̱dɛ näk ɛ ji̱. Ɛ ji̱n ci te kui̱dɛ näk ɛ ji̱. Bi na cieŋ i̱di. Cieŋ na cär mi ana la̱r i̱ pi̱i̱n di leth. Na dee na lɔp ɛ wuni ti te ga̱rkiɛ nhial ciɛ lec. Ɛ leŋ wun ɔmɔ. Ja̱ŋ ca ŋa̱m ɛ pen ciaŋ ni mëëdan ɛ kän South Sudan i̱ cop. Ɛ buɔ̱m kumɛ kä wä thäl South Sudan kɛ. Ba wä käm raar ti te diɛn di kɛ ko̱r kɛ wä jiɛn go̱r kɛn i̱ ko̱r. Niɛn tuay thok dan ti kɔ̱kiɛn kɔn diɛ wä kɛ bo̱o̱c di thil luɔt niɛn ji̱ kuec Jubɛ dee wecdiɛn bɛ ri̱i̱r. Ɛ ba bɛ cɔl i̱ Jubɛ ja̱a̱n, Jubɛ ja̱a̱n mi bäni kɛn wi̱i̱kiɛn ka thi̱n. Niɛn kɛn pua̱nykiɛn ji̱ kuec Jubɛ ciɛ wä kɛ nɛy thil luɔt. Ciɛ ni ɣöö ya dee mi nhɔk kɛn tuay thok dan ni ti kɔn ɣöö dee wec dee la rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, dee rɛk la rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ŋa dee kɛ ŋuɔ̱t nyieth kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä, dee kɛ wä buɔ̱m kɛ kua̱r i̱ kɛ kua̱r ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä dee wä ji̱n kä kɛn. Ca lɔth ni mi cɔal i̱ kuec Jubɛ mi la teni ji̱ kɛ kɔaar inath. Ni kɛn ji̱ kuec Jubɛ ya man rɔɔdiɛn kɛ tuay South Sudan kɔ̱kiɛn ya kɛ jiök kɛn ja̱ŋ wiak kä Warap, all of you. You guys go to Arab, tha̱a̱ŋkun kɛ wä Bo̱o̱r. Canɛ cuɔ̱ŋ. Jubɛ rɛk. Bi teni nɛy ti nööŋ ni peace in. Ci bi teni hatred people thin. Ti nakɛ ni na 24/7. Wun ti di̱t kɔn ya yieen baŋ sakit. Wun ti di̱t kɔn ya yieen baŋ. Man an ci humiliation. Ba history du la walɛ la mi giɛ wun ti ya gär kä nhial yɛ ley. For what? Kɛ ŋa̱n di ya mi puɔt ɛ ja̱ŋ tɛɛr kɛ ko̱r mëë ran kɛ ko̱r muni kan gua̱ dɔɔn ni kɔk kan kɛ mi puɔt ɛ kɛn. Personality dan yɛ wuni kɛ nhɔk kɔn ni hotel, nhɔk kɔn ni kɛm ni ɛ kɔn duaar ɛ ruɔp ku kɔn rɔ̱dan cɛŋ la caŋ rot ni na ca nɛy wä ni thär päm ni ca nɛy. Ale ŋun ɛmɔ. Mi ken i̱ gɔ̱a̱r kä ŋäc i̱ ŋɔa leny i̱ gɔ̱a̱r mi thil mi jäl jɛ. Leny i̱ gɔ̱a̱r kayɛ mi ca gɔ̱a̱r i̱ guɛ thi̱n kɛn ɣöö bi rɔɔdu gaŋ kä rɔadu kɛ ɣöö bi rɔɔdu go̱r mi cam ilɛ ji̱n. Kɛ gaŋ ni wei. Wuni tëë gaŋ wei tëë kɔn kɛn dee cɔl i̱ rol. Ji̱ lɔri ti diaal ti li̱w raan ŋä ɣöö tëë lɛ mony. Li̱w ɛ kam ni dum ni wɛɛ kä Uganda wɛɛ ni kɛ bɛ liaw wä jiɛ thilɛ kɛ luɔt ɛn a itɔ. Aŋa ba ciöt ɛ gɔ̱r kä kɛ. Ca bi gɔ̱r ni ɛ wun ti gaŋ gaatkiɛn tämɛ nu. Mi ca bi guɛy kɛ jɛ. Ci na confuse kɛ man ɛ dhäm ni ka wa̱i̱ ni ka wa̱i̱ ni a wecdiɛn kɔn rial kä kɔn wi̱i̱ ni ni kɔ kiɛ lɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Ca na moc kɛ can mi di̱t ni ci wun puɔlo. Nɛy ni kɛ wun cɛ tetkiɛn tet män. Thilɛ wun mi no̱o̱ŋ yio̱w, thilɛ wun mi lät rɔɔdɛ kä luaak. Wuni mi ran, ni ran la tëë luaakdɛ. Ci na bɛ confuse ɛn tämɛ, cɛ na dee ya na bɛ confuse kɛ ruacni ti ŋuan ci di̱t ni ruac. Ci ɣɔw thil lat, ci ɣɔw thil ko̱r. Ci ɣɔw thil rul. Ruac ram mɛ kɛ i̱ zaydɛ. Na kuɛ mi go̱o̱r kɛn i̱ nuɔ̱ɔ̱ri, I don't even know. Confusion mɛ ben ikä. Lem nyäl i̱ ŋundɛ ya ki na jɛ yaŋ yɛn di̱t karɛ te baŋ. Ji̱n mi ci la di̱t ɛ thil mi luäŋ i̱ län i̱ bi wec lät kä mal. Na ɣɔk bia lɛp nyäl ŋundɛ bia yiɛn bi nɛ ruac ni guey ni bi päl. Cɛ nɛy moc kɛ guer mi di̱i̱t. Ɛ wanɛ i̱ kɛ kɛn kɔn nɛy tëë cual i̱ ri̱c ɛ wi̱c ca̱r i̱ tekɛ gua̱a̱r kɔ ti bi dap ɛ napa. Ɛ te mi cupä ni kä pua̱ny kɔn tu. Why? Bi wi̱c ca̱r ɛ la bäkɛ wi̱c ca̱r, bi wi̱c ca̱r la bäkɛ wi̱c ca̱r for what for? Ko mëë raan wa gua̱n ni kɔn i̱ kɛ ri̱c ɛ wi̱c ca̱r ɛ ca lar ɛ ŋundɛ. I̱ kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti thil luɔt. Ɛn te mi bɛ lɛ jiɛɛn kä gua̱n ni kɔn bɛ lɛ ben pua̱nyni kɔn. Ɛ liŋ wun ɔmɔ bi kɔn la däm ni wi̱c ca̱r mi bi dap ɛ napa kä for what? Dap ɛ du lɔr mi den a napa. Ruëë nac man ɛnan la teni Kuoth kamädun yɛn yɛn ka te ji̱du. Ɛ mi dee la go̱r kɛ ni wä ni ɛ wä ya ka̱m raar ɛ i̱ puɔ̱ny ni buɔ̱m mi dee wä nän yɛ. I̱ kɛ ci na confuse. Di̱t ni jɔw ruac ni na car wä ram rɔɔd. Ciɛ ma ri ŋän yɛ ba wä technology cɛ nɛy kulɛ lɛl diɛɛn. Ɛn ɔmɔ ci riet ɛ lar kɛ nyaadä mëë la guɛyä ɣöö dee cam duɔ̱ɔ̱r. Tämɛ jɛ nɔnɔ yɛ cam ni ŋä duɔ̱ɔ̱r. Tëk ëëdan ɛ guic nɛ yɛ ɣöö ŋɔ̱a̱rä dɔ̱ŋ tëë mi derɛ lät ni jɛ kä nɛy. Ɛn tämɛ jɛn ɛn cɛ thun ɛ kɔ. Mëë kunɛ ilɛ guic ɛ ɣöö balaŋ tuarä nɛmɛ dɔ̱ŋ tëë yio̱w ti bi nööŋ kä community. Naŋ ɛn ni ɛ nyin gaan tɔɔr raar ba kɛ ka̱m ram mi kɛɛl mi bɛ rɔɔdɛ wä luäk kɛ kɛ bɛ nyuur. Thilɛ ram mi carɛ mi cual i̱ ɣöö derɛ raan lɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r jɔɔr wanɛ. Cɛ mar ŋuc wä tëk kä bɛ inɛ Kuoth. Kɔnɔ ci nɛy ɣöö bi gaat kɔ bikɛ lɛ cop rɛy situation ni ti ri̱t ti nɛy thi̱n di. Ci nɛy gɔ̱r nɛmɛ go̱o̱r nɛy ɣöö bi nɛy thuk kɔ nɛy ruac. Bɛ yo̱o̱ thuɔ̱k kä nɛy bi gaat kɔ lɛl a free. Iyɔ ba raan moc duɔ̱ɔ̱r biɛ wä guɔ̱ɔ̱r kɛ wä bɛ thok du moc. Ɛn riey nhial mi yɛ bo̱o̱k ɛn tämɛ tɛk ji̱ kuɛ ja̱a̱ni ti jɛ päl. Mi kuɛ bo̱o̱k ɛ tämɛ kä jɛn yuay. Wuni diaal in kɔn in la ji̱ yuay pua̱nykiɛn di kɛn kɛ kɔn nɛy, kɔn nɛy gat rɔ ga̱a̱y, kɛ kɔn nɛy Salva Kiir, Salva Kiir ca dee pälɛ kɛ ɣöö ba na bo̱o̱k. Kɛ ɣöö jɛn in te wi̱i̱diɛn ɛ ɣa̱li. Ŋot ɛ cäŋ te yɛn kɛɛl kɛ ji̱ bo̱o̱k yɛ. Ɛ nɛy ti bo̱o̱k ɛn tämɛ tin bo̱o̱k gaatkiɛn kä yuay ɛn tämɛ mi te kɔɔr ruayɛ kɛ ji̱ kueydɛ. Ɛ kɛn kɔn dɔ̱ŋ bo̱o̱k kä yuay ɛn tämɛ. Kɛn gaari ti kɔn ɛ ya ko̱n naŋ nobody knows dɔ̱ŋ ya gaatkiɛn ba̱ny somewhere. Wä ni pua̱nykiɛn. Kɛn nɛy tin bo̱o̱k gaatkiɛn kɛn ji̱ kueydɛ. Mi ti kui̱ jiäŋä ŋot ɛ näk ji̱. Ti kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä ŋot ɛ li̱w. Ɛn lia̱a̱ ya thɛn ni yɛ ko̱o̱m mi ba näk nuɔ̱ɔ̱ri la̱th ni ji̱ wi̱i̱dun la̱th bi lo̱c ji̱ rɛ cieŋ. Cuarɛ guic ni ɣöö tëë mi ba nööŋ kɛn politician ni görkɛ ni rɔ kä yio̱w kɛ pua̱nykun ya gaatkiɛn bɛ tɛ̈k gua̱th tin anan. Gaatkiɛn tekɛ rɛy nuɔ̱ri. Gaatkiɛn tekɛ rɛy gɔ̱rä. Kɛ gaatkun yɛn ɣa̱li ti kɔn cia rɔ̱du luäŋ wi̱i̱. Ɛ kɛn ni kɔn na̱kɛ gaatkiɛn duel in tekɛ rɛydiɛn. Kua yio̱w ti kɔn tin dɔ̱ŋ la yio̱w wei. Kua kä lɛ kuël gaatkiɛn i̱ kɛ ɣöö mi wä puɔ̱ny ran li̱w ci raan dɔ̱ŋ. Cɛ gaatkɛ ku thuŋ kuëlikä bi gaatkɛ la ria̱ŋkun. This is a jɛn la ɛ ci kɛn ɛ thɛt. Ciɛ wee tëëkɛ mi ba nöŋ gaatkun min ba la̱r yɛ kɛ liee la yɛn ɛ wuɔthnikun ji̱ rɛy cin. Ciökni ti ri cupkɛ ni thukni lueenikun la ciarɛ yɛ ba wä jiɛn network du. Ɛ jɛn gua̱a̱th bi green tɔ la ciök pek thi̱n la̱rɛ ni jɛ yɛ ɣöö riɛm ɛ la̱t kɛ ni jɛ kä yɛ. Ti kui̱ Salva Kiir näk ji̱. Ti raan näk ji̱. Cä rɛ kɛ riet ŋundɛ aŋɛ jɛn mi ti rɛy i̱ bi go̱r ɣöö ti raar tämɛ kɔn nɛy ti raar i̱ go̱r nɛy ni ta̱a̱dä rɛy. Kä nɛy ti rɛy te go̱r kɛ ni ba̱a̱r yɛn kärɔ̱. Ɛ mi ba go̱r ni jɛ gɔaa thilɛ mi wäk. Mi ca wä wee nɛnɛ mi war rɔ bar kui̱ Salva Kiir bä wee nɛnɛ Salva Kiir bi ba Kiir nyäl diɛ ŋuɛn ŋuɛn whatever. Kiir wa yiɛ mi wi̱i̱ wa yiɛ wä lɛli dɔ̱ŋ bɛ i̱ päl, forget about päl ji̱. Cäŋɛ ji̱ raan wa yiɛ Kiir wa yiɛ Kiir nyäl diɛ wa yiɛ ŋot ɛ näk ji̱. Kɛ jɛn mi ci gatdu näk, mi ci ciekdu näk, mi ci dämuɔthu näk, mi ci gat gulɛ näk, mi ci gat whatever du näk. Ci kɔn maar. Mi wi̱i̱ kɛ kulɛ näk kɛn diaal ɛ bi ɣɔw thil mi cɔal i̱ nuɔɔr ɣɔ̱ɔ̱n. Bä yi ku ben cieŋ a jiäk. Bi ku ben yiëë dhɔrä bi lɔcdu ku thuɔ̱k. Bä män ku kɛn nyieeku bä kɛ ku bɛ naŋ free. Bä rɔɔdä kulɛ bä liak i̱ ŋän kuäär kä ji̱. Ɛ jɛn thinking diɛn kɛn cie nyadɛ. Ɛ jɛn dan dɔ̱ŋ bä la̱r yɛ bä cuɔ̱ŋ nɔ kɛ green tɔ la cuɔ̱ŋ. Jiɔni yɛ ɣöö thilɛ muɔr yuay. Kä yɛ nɛy tin kɔn i̱ dɔ̱ŋ tekä yuay tin bokɛ. Kuoth malä bɛ yɛ poth. Ɛ la̱rä yɛ kɛ wi̱c mi di̱i̱t ci ɛ län mɛ nan ɛ mi ya dɔw yuɔr bi na riŋ wä na cuɔ̱ŋ. Forget about cuɔ̱ŋ. Okay. Mi tëëkɛ gua̱a̱m guiy mi känɛ cop thi̱n ŋɔɔc ni yɛ thi̱n ɛ la ji̱n kä rɔadu bɛ ilɛ wi̱c jiäk kɛ nɛy diaal ca ŋɔɔc tɔ. Bi ram mi li̱w bɛ li̱w, bi ram mi tëk bɛ tëk. Bikɛ la wa̱a̱ kuay. Mi wä kɔn ɛ wä luäŋ run. Bi kɔn tekɛ kuay wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi wä kɔn ɛ wä thɔɔl. Cɛ cua jɛn tëk ɛn ɛmɛ ci kɔn ɛ nɛnɛ. Thilɛ wee ya ɣɔn. Ti ra thil gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n. Kä ti rɛy thil gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n. Ti dhɛ cuet kä kɔn diaal. Lanɛ ni jɛ kɛ ɣöö thom ni rɔɔdan banɛ jɛ moc kɛ guut. Kɛ ɣöö mi wee wä cu tekɛ guut cɛ cua jɛn tëkdan. Kä cɛ cua jɛn tëk generation ni bi ben. Kä cɛ cua jɛn ciɛny kɛ ɣöö bi lo̱o̱ ba kɛ ciɛny. Kä bi kɔn wuni ti di̱t ti tɔ̱ ci dhämändiɛn thuɔ̱rɛ i̱ South Sudan ɔ. Banɛ yo̱o̱ lät ila wä canɛ kɛ serve. That's it. Ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛ wä bi kɔn ila thilɛ mi dɔŋ. Kɔ jiök kɔn ɛ te nɛy kɛɛl kɛ ji̱. Näk kɔn. Jiök kɔn ɛ ci nɛy te kɛɛl kɛ ji̱. Näk kɔn. Ɛ liŋ kua lɛl ɔ mi ca wä guɛc kɛ jɛ. Mi thil guut, mi thil guut, mi thil guut. Duɔl a gɔaa ni wä bi guut. Gɔaa ni wä bi guut. Mi mi naŋ ni na bɛ kui̱ näk ɛ bɛ yuth nä. Kä ŋu mi tëk ni na bi na yu tëk forever. Bɛ yu thil mi dɔ̱diɛn mi lɛl ɛ nyɔɔ tiɛm. Tëk mi tëk ni na tiɛm kɛ ni ɣöö ai bi riey bok run. Ai yo wai. Salva Kiir kä miɛtdan ɛ ca jiö te nɛy kui̱dɛ. Kä ŋu ci cu bok ɔ. Kä ŋu ci cu tuɔɔk. Tɔrɔ kɛ ni ɣöö ti dee yɛn kä lali. Bɛ kulɛ thuɔɔdi. Ɛmɛni yɛn gat gan ki̱i̱th cuarɛ muɔ̱ɔ̱n ni rɔɔdun kɛ confusion ni naan nɔŋ te yɛn thi̱n. Ɛ cual i̱ ɣöö i̱ guic yɛn ɛ i̱ nɛy ti kɔn ɛ bä kɛ la luaak ba bä go̱o̱r i̱ kua nɛy ti tëëdi te nɛmɛ nɛnɛ ɛ ram mi ya jiäk i̱ yio̱w cɛ rɔɔd ku thuŋ wä ri̱t kɛ yio̱w kɔn bakɛ lät i̱di. Kɔn ti nɛy kɛ situation ni kɔ ti go̱o̱li ti nɛy thi̱n in gua̱th in ti ri̱t ti nɛy thi̱n yio̱w mi ci nɛy kɛ thol ɛ ca kɛ ka̱m yɛ wiaa la̱t in yɛn riɛk naan dɔ̱ŋ. La̱t kɛ kä duɔ̱ɔ̱r ji̱n mi ca mi ni yio̱w riɛk kä bä ŋuɔ̱t. Wec gua̱a̱r guɛyni ti kɔn lät kɔn kɛ. Yio̱k ɔ ci nɛy kɛ lɛ lɔ guiy, ci nɛy kɛ lɛ guiy jɛn ku confusion ɔ. Kɔn tämɛ ci na yɔ̱ŋ ni rɛɛk. Ɛ ji̱ rɛɛk ci yɔ̱ŋ ni ji̱ rɛ cieŋ. Ɛ ji̱ rɛ cieŋ ɛ ci yɔ̱ŋ ni ji̱ rɛɛk. Tämɛ te kɔn kɛ different. Mi ku kɔn te kɔn mi ci nɛy jiɛɛr ɛ wä nɛy rɛ cieŋ. Ciaŋ la tekɛ yɛ la guiy nɛ yɛ la ɣöö. Ɛ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t lɛn ɛ lɛ jiɛɛr ɛ cieŋ lɛn yɛ lɛ bä rɛɛk. Bia lɛ bi guiy ni ji̱ rɛɛk lɛny kɛ ni yɛ. This is confusion. Cuɔ̱ŋnɛ kä gua̱a̱k kɛl jakɛ ciaŋ ɛ gɔaa rɛy cieŋ. Latdɛ thuɔ̱ɔ̱c ciek ɛ ciaŋ ɛ dan ɛ cieŋ ɛ ji̱ rɛ cieŋ, ji̱ rɛ cieŋ kɛn ji̱ thukä. Kɛ thilɛ ka̱a̱cni politic kä ti te wi̱i̱diɛn la̱tkɛ ni ruli dhɔaariɛn. Ɛŋu cia rɔ duun moc politician ni rɛ cieŋ ɛ wa̱a̱. Cia politic wä yɛn buɔl ɛmɛn rɛ cieŋ. Ruli wecdun i̱ yɛn kärɔɔdun i̱ ci ma ruli wänä ti kɔn kual kɛ yio̱w tin te rɛɛk. Kani. Confusion i̱ ci kɔn kulɛ jɛ. Nɛmɛ di̱t diaal go̱o̱r kɔn wä banɛ kɛ cɔl. Banɛ kɛ cɔl kɛ wä puɔ̱nykiɛn. Ba lem nyäl bɛ yɛn kɛ wä lem nyäl ɛ jɛn ci kɔn confusion canɛ yɔ̱ŋ rɛɛk cikɛ yɔ̱ŋ rɛy cieŋ. Confusion ɛ ɣa̱ kɛr bi kɔn wee rol kɔn tet kɔn ji̱ rɛɛk ɛ lät kɔn system. Ba wä ruuk wiŋ ni nɛy ti te däär ji̱ rɛ cieŋ kɛn ji̱ rɛɛk. Ca ma ŋuc ni cuc nɛ. Ca kɛ ŋäc ji̱ rɛɛk a gɔaa kɛ wä thil kɛ yio̱w kä nhɔk kɛn yio̱w. Ca kɛ ŋäc ji̱ rɛ cieŋ a gɔaa kɛ wä lo̱k kɛn puɔ̱r bɛɛl i̱ kɛn go̱r kɛn yio̱w. A kɔn kɛ kɔn ji̱ rɛɛk wä kɔn yɛn lät kä company ni päl kɔn gaat kɔn ka wi̱c cari. Ka kä thi ji̱ni i̱ banɛ dhɔran cieny thilɛ wä cieny. Confusion mi ban jɛ lɛli. Ci kɔn wä guic kɔn. Duɔl bumɛ. Bumɛ ni kɛ buɔm min di̱i̱t i̱ cɔal i̱ buɔm min di̱i̱t. Kɔn mëëdan ɛ yieen kɛ kɔn buɔm gua̱ndɔɔŋni kɔn jɛn ŋuɔl ruac lɛpdan ɔ but puɔ̱ny kɔn kɔn ɛ ruac ti. Thilɛ kɔn buɔm ɛ yaŋ ni mi duŋ ti di duun ɛn gulɛ buɔm lɛp. Kɔ cɛ kɔn moc kɛ pɛl thɔɔk ɛ ɣa̱ kɛr mi ci wee peli rɔɔdu duɔ̱ɔ̱r. Ley nɛy diaal kɔɔyɔ mi ciɛ jiɛn duun ɔ cia cip. La guiy ni rɔɔdu jɛn kuääriɛn kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä pɛɛli ni yɛ kä naath mëëdan. Cɛ moc ni kɔn lɛp ɛn nin kɔn thi̱n. Ruac kɔn ɛ ɣɔw car 24/7. Thilɛ mi cuali lät kɔnɛ mi dee pɛn thi̱n. Kɔ ram mɛn dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ jiɛc ci ni a bi rol ɔ biɛ canɛ jɛ la̱t ba yo̱ ben luni puɔ̱nydɛ ba guiy ni yɛ la ɔ lät ni yɛ kärɔɔdɛ ci kɔr ɛ ŋäp. Tëë yɛ bɛy bɛy mi. Bia te mal yɛn diaal a Kuoth malä a puɔth yɛ jiɔni yɛ ɣöö no more yuay. Ɛ la ɣöö rɛy lɔkä nɔmɔ forget about news kɛ ti bia lat kɛ ɣöö bi yɔ̱ŋ ni yɛn kɛ lat yɛn. Mi ca lar ɛ kɛn ɣöö ba lat thilɛ mi kuɛn bia kɛ lat ɛ bia cuuc. Bia duɔl a bia bä lat ya lat already kɛ ɣöö plan ni kiɛn kɛ ti la set kɛ. Ni gua̱diɛn ya thil thi̱n ba duundiɛn mɔ ba lat ku yɛn lɔ ruac thi̱n kä cia ruac thi̱n ya ku thuŋ lat. Min John ɛ this morning thilɛ wä mi yɔl muɔr yuay. Ja duee ya helicopter thilɛ mi go̱o̱r wiee mi bär kɛ ɣöö ciɛ wiee cɛ bär mi lat kɛ ni ci na wiee thil. Kɛn ɣöö lia̱a̱ mi cɛ wee bɛɛkɛ nä ɣän ni na min bi nɛy luɔ̱c yɛ jɛn ɣöö luaak nɛy kɔn nɛy ti thiec di. Okay, min tɔɔdɛ na nɔŋ thiec nɛy ɛ kä yɛ ɛn ɣöö di wä luäk gaat kɛ ɣöö ci nɛy luäni nɛy ti kɔn te kä front line. Kɛ ɣöö nɛy tin te kä front line ŋäc kɛn min la̱t läni min na nɔŋ ba la̱t ta̱a̱m ɔ. Luäk kɔn yɛ nɛy ti li̱w kɛ rɛw ti. Ɛnɔnɔ ti la män kɛnɛ gaat ti la wa duɛy kɛm kɔl ti mi ya ko̱r wä tɛɛr. Ɛ kɛn nɛy ti go̱r kɔn ɔ dee kɔn kɛ luäk. Gurom ni kɔ diaal kɔn thiec ni thi̱n. Mi tɔɔdu mi te ji̱ man ni thi̱n bi nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö cäŋ ëë ci cuɔ̱ŋ kɔn tämɛ kɛ ti gɔ̱a̱r kɛ ciö na piny thi̱n. Ciek kɛ gurup den tämɛ nɛɛni nɛy da̱ŋ bäŋuan kä ti poth cikɛ da̱ŋ nɛy da̱ŋ bäŋuan. How come? Kä lia̱a̱da tuɔɔk ni kɛ 2000, ni kɛ dee 25. Ni last year ni kɛ dee 25. Ɛŋu dee ŋun ni nɛy ti tɔɔdu kɔn ɛ why? Ɛ kuɛ nɛy lo̱ wi̱i̱. Ciɛ thuɔ̱ɔ̱di ciɛ mari ciɛ bo̱r ciɛ ri kui̱diɛn a lat kɛ bat kuɛ kä support yɛn ɛ di kɔ̱kiɛn. Kɛ underground support lenyɛ front line support. Nɔmɔ bi nɛy lar yɛ tu tämɛ guic nɛy yɛ ma̱th ci cakɛ yɛ guic. Mi wä nɛy gurup ni kɔ wä gääp bi nɛy lar wä lat a cɛ thuɔ̱ɔ̱ pek na nɔŋ cia ŋun yɛn ɛ di kɔn dɔ̱ŋ ci lɔcdun jak kɔ kɔkɛl, thank you. Ɛnɔnɔ one day cieŋ na dɔ̱ŋ bi wec bɛ lɛl bi nɛy guic wä ca nɛy nhɔk wal nɛy nhɔk kɔ nɛy la nakɛ. Yes. Kɛ ɣöö yɔm mi yɛ tuɔɔk ɣöö nɛy nɛy dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee lɛ luɔ̱ɔ̱k nɛy bä mi ca nɛy nä bi nɛy nɛy ti cuŋ ɛ nɛy kɛɛl ba bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ ciök kɛɛl ci nɛy cuɔ̱ŋ kɛ ciök rɛw. What is this? Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r ti lua̱ŋ rɔ. Kä mi ti nɛy guiy ɔ ɛŋu mi wäk? Ci nɛy bi wi̱i̱ ɛlɔ̱ŋ. But dee jɛn ta̱a̱ mi la nɛy jɛ jɛn bi nɛy lat jɛ mɛni yɛ thok. Mi luakɛ na kɛ bi na wi̱i̱, forget about it, ci nɛy bi wi̱i̱ but bi nɛy jiöni yɛ lua̱a̱ nɛy. But mi yɛn kɛ is okay thilɛ riɛk. Tiekɛ ŋän duundɛ ya lɛp kɛ only 12 day mi wä 12 day wä thok bä gä. Pekɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ cä jɛ ba report gua̱a̱ lat kɛ lat mi thin am da̱a̱n. But bä nyuur kä bi kɔn ŋut tä kɔn wi̱i̱. Kɛ ɣöö ti diaal a la̱t kɛ la ta̱thi̱n. Ini mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ la ta̱thi̱n. La nɛɛnɛ jɛ. Ɛŋu la da̱ pɛth ɛ ɣɔɔ kä yɔm mi yɛ dee tuɔɔr rɛy lɔkä bi na la slow ben ni ruac ɔ. Ci nɛy bi miɛl a. Anyway, te nɛy guic. Thank you. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ ci la̱t ci lɔcda tɛth nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ lät kä group in di̱i̱t. Nɛy nɛy kɛ kä nɛy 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 ti kɔn dɔ̱ŋ lät bä kä social media. Mi ji̱ ram mi kui̱ group in di̱i̱t inan dɔ̱ŋ la group lɔkä min lat kɛ duɔ̱thin. Käm ni raan social media mi ciɛ mi ta̱a̱. Käm ni ɛŋa and then bɛ wä cop kä jɛn group lɔkä. Ɛ jɛ luäk inan dɔ̱ŋ go̱o̱r nɛy nɔmɔ thilɛ mi dɔ̱diɛn. Kä thilɛ thiec mi go̱l mi bi nɛy thiec go̱l ɛ jɛn thiec mɔ. Mi wä gua̱a̱dɛ wä cop bä bi nɛy guiy la ɣä cärɛ mi thilɛ ram mi diɛɛr, it's okay, bi nɛy gɔ̱a̱. Bi nɛy pek in luäŋ nɛy bi nɛy lat. Bi Kuoth ben bɛ wä ŋuɔ luäk nɛy but tomorrow bi nɛy tekɛ thiec kä bi nɛy tekɛ dɔɔt kä bi nɛy kɛ ciɛɛr kɛ risin ni tiri kä bi nɛy ciöön nɛy ni ti kɔn in dɔ̱ŋ ya nɛy luäk ɛ jɛn mëë yi tuɔɔk cäŋ i̱. Kɛ guɛy jɛ mi cɛ gɔaa lä nɛy ni yɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Okay. Kä mi jiäkɛ jiäkɛ kɛ kɔn diaal. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ te nɛy guic kɔn te nɛy nɛy na jäl na kɛ jal kuɛt. Ci na jäl kɛ speed ila nɛy nɛy mëë dan mi tɛm yi tuɔɔk gua̱n ti kɔn. Nɔmɔ te ci nɛy nɛy. Ciek kɛ kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ lɛ nɛy lat ɛmɛ te nɛy guic. Bo̱r ciek la lar ɛ duunɛ kä kɛɛl kä la lät ɛ duunɛ mäth bɛ ra kä la guic ɛ na tu. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ tuɔɔk bia te mal in diaal ɛ Kuoth mal ɛ yɛ puɔth yɛn ɛ dam ɛ ŋuan ɛ yi cop kä group dä, thank you. Cia lan di lat. Wiaa kɛ wä nhiam. Ɛmɛni yɛn ɛ ti kän cop bä copɛ. Mi cɔal i̱ emergency ca ila gör kɛ wä ba lim ni wä inɛk rɔɔn mi tɔɔt ite ji̱ biɛ mat kä mi tɔɔt ite ŋa bɛ duɔ̱ɔ̱r wä la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ba kulɛ liep ŋu kä lia̱a̱ yɛ tuɔɔk ni kɛ dee 25. Ɛmɛni ɛn täm ti na li̱th. Kualɛ lim ni wä bi di̱t ja̱a̱nɛ. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä ɛ cäŋ ya i̱ ku moc kɛ kɛn 2 week kiɛ dɔ̱ŋ ya i̱ moc 1 month bɛ ŋuɔ̱t ɛ wi̱i̱ ja̱a̱n ni ɛn 50. Nɔmɔ te nɛnɛ ci nɛnɛ ni kä kɛn group ni kɔ diaal kä America mɛni ɛn wi̱i̱ ti diaal tɛn tɛn ɛ thi̱n. Jäl na kɛ jal kuɛɛt ɛ täm ci na jäl kɛ speed mi di̱i̱t. Kä that is ci nɛ nhɔk. Kɔ mi tëëkɛ riɛm ci thuɔɔk thom nɛ rim kɔ kä ŋuɔ̱t nɛ jäl nɛ kɛ speed kɛ na kɛ. Yeah, lanɛ thuɔ̱k. Gaat nuɔrä ci kɔn rɔ̱dan bi päteni walai kɛ kɔn gaat nuɔrä kä ci kɔn gaat nuɔrä for real is not good. Ɛ jɛn ɛ däk wei. Gua̱n ni kɔ banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat. Seriously. Banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ lat at all. Ciek ŋära mi la lät kɛ yɛ kɛɛl, no. I need to say. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö what is going on group diaal ci ta̱a̱ thi̱n mɛn group America. Thil group cä te thi̱n nɛɛnɛ yɛ mäth ɛ ja̱l kuɛɛdɛ nɛm te na thi̱n. Yeah, but 12 day mi wä kɛ wä thuɔ̱k bi nɛy kɛ gäk group ni kɔ diaal. That's it. Ɛ jɛn na do̱ŋ dee lar ɛ gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t mɔ kɛ ja̱l kuɛɛdɛ mɛ nɛy jɛ gɔaa kɛ ɣöö lia̱a̱ tuɔɔk ni kɛ dee 25 ŋuŋ na jɛn na ja̱l kuɛɛdɛ why. Kä mi la tuɔɔk today bi nɛy ti cuɔp kɛ 30, ciɛ nɛy ti cuɔp kɛ 50, ciɛ nɛy ti cuɔp kɛ 100, bikɛ cuɔp kɛ jɛn the same day. How come? Ɛŋu ca ilät kä lɔ? Kä jɛ lia̱a̱ kɛɛl, what the difference? Kä mɛ jɛn nɛy kɔaar in a ni kä yuɔr kɛ nɛy ti bol bol ni nɛ kä ŋuɔn nɛ ni kɔn ni kɔn nɛ kɛ kɔn nɛ nath. Kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö riɛw mi yɛ tuɔl a wi̱i̱ ji̱kɛ. Ci nɛy bi ben ɛ ŋuan bi nɛy bɛ wi̱i̱ mi cä yɛ la̱r in jɔw mɛ jɛn jɔw lɔkä diaal. Bye bye.